Nokha kailo bo soya chai sijago, o jala mosoyokma. Nokha kailo bo soya chai sijago. Chai sijago. O jala mosoyokma. Nokha kailo bo soya chai sijago. Chai sijago. O jala mosoyokma. Godok chakhai thogo, moso kisa yogo. Godok chakhai thogo, moso kisa yogo. Chakha kai khuwak muwak. Hu ha ha, hu ha ha, hu ha ha, hu ha ha, hu ha, hu ha, hu ha, hu ha, hu ha. Nokha kailo bo soya chai sijago. Chai sijago. O jala mosoyokma. Nokha kailo bo soya chai sijago. Chai sijago. O jala mosoyokma. Mwkhwithai pereng thaiserem. Thaiserem, thaiserem. Machaya tongnai bahai erem. Mwkhwithai pereng thaiserem. Thaiserem, thaiserem. Machaya tongnai bahai erem. Thaipolong mwkhwi nugwi macha bo machayai bo ma monoknai khuktwi. Thaipolong mwkhwi nugwi macha bo machayai bo ma monoknai khuktwi. Nokha kailo bo soya chai sijago. Chai sijago. O jala mosoyokma. Nokha kailo bo soya chai sijago. Chai sijago. O jala mosoyokma. Kwkha kwpra kutung meser chanayai chamani tuarya. Kwkha kwpra kutung meser chanayai chamani tuarya. Bwchlai thupui chai maliya mungsabo. Mungsabo. O jala mosoyokma. Bwchlai thupui chai maliya mungsabo. Mungsabo. O jala mosoyokma. Nokha kailo bo soya chai sijago. Chai sijago. O jala mosoyokma. Nokha kailo bo soya chai sijago. O sarik jorao tini simi chini angphayung Mwnai Dipankar ni kwtal restaurant Vijay Kumar Chomni ni tei kisa 200 meters to some approx 200 meters ni pore wngkhe no je straight phaimani Vijay Kumar Chomni lai tei Shankar Chomni ni middle o je oro jaga ni bumung hwnkhe omono obo hinwi sinijago. Jaga mung to hwnwi Shankar Chomni. Shankar Chomni ni swkang mane omo tei middle. Vijay Kumar bai Shankar Chomni ni middle o. Ei o jaga boni restaurant, restaurant ni mung wngkha Mesopera. Tini simi borok ni o restaurant ni kwtal journey start khaikha. Ang boni o restaurant no kha kaham tai hambai yapharo borok hai kheno bwskangni salrogo boni o restaurant ni bisingtwi chini je Tiprasa dophani chamung rok tongo oro bibinno chwng Agartala o tabuk swk jora je chakhwi, gudok, wahan mosdeng, tohan mosdeng, tei kwbangma items tongo, hai kheno bongno momo rok tongo, fried momo rok tongo, hai kheno fish finger, french fries, tandoori pork, kwbangma items tongo bongno menu o. Hai kheno kintu main o je important hinkhe chini je traditional je chakhwi, gudok, wahan mosdeng, tohan mosdeng omo sob somoi manai oro. Bono Mesophera je restaurant ni mung, o restaurant no sob somoi mana omono ang koinai chini joto Tiprasa bosongni lukurokno phadi o puja o, puja ni swkang khuluk rwkha borok chini angphayung Dipankar, bono bini o restaurant o phaiwi norok cha phaidi, chamung kaham kaham manthogo oro, chwngbo chalaikha thaisingo. Omono koinai ang best wishes rwi ani kok orono pairisinai. Hambai. Tini kwtal kaisa restaurant chwng Agartala o manphikha haino hai chini phayung Dipankar Debbarma, bini bumung, Vijay Kumar Chomni ni simi Shankar Chomni ni middle o, prai middle o bini o restaurant Mesophera. Hwnkhe tini o restaurant ni kwtal khulokmani sal. Actually, tini o jaga chini bubagra tongnani kok tongmani, bongni o kwtal restaurant khulokmani. Tei chwng Runel, ang chini, tamni bini chini Paul tongna nangmani. Haiphano chini bubagra bo phataro thangjakni bagwi chwng chini YTF ni president chini borom gwnang Runel tei ang manjakha, hwnkhe bongni restaurant o phaiwi chwngno borok chini fish finger rok tei momo fry rok charikha, dal bidal chamung chwng chalaikha, belai kheno kothok. Haini bagwi Agartala tongnai joto chini lukurokno koinani muchungo je o jaga chini Tiprasani chamung bo manthogo tei o chathairok, o chamungrok joto restaurant o manya. Haini bagwi o jaga chakhwi, gudok, wahan mosdeng, tohan mosdeng rok oro available mannai. Hinkhe bwskang to Durga Puja bo phai tongo. Be joto lukurokno koinai bini o Mesophera restaurant o phaiwi oroni chamungrokno chanani bagwi joto lukurokno koi. Manthok, nini aro restaurant tam tamo tong? Acha. Tini dino chwng kwbangma bibhinno restaurant o thang phaio, ang nije bo thango, kintu o je Tripura thali hwnmani ta aro chwng. Amo kaisa unique ang tubuna muchungmani ta chini haste o. Omono no chwng uansugwi tabuk to Tripura thali bai start khaikho. Kwbangma chini bisingni je chamung rok tongmani, awan rok je awan bangwi je tongmani ta chini bibhinno chamung rok. Amono ang tubui o state no represent khainai hwnwi uansuk tongo ta. Tamni hwnkhe kwbangma tabuk franchise rok bo Tripura o phai tongo phatarni se. Tripura ni khai kunu restaurant thaya kho. Wngma bagwi ang khe o Mesophera je tabuk chini state flower Nageshwar ni amoni scientific name ta. Amono talangwi ang bo Tripura ni phataro kaisa franchise phano je phano khaina muchungo ta chini a Tripura no kaisa represent khai. Ang swngmung khe mane tamo tamo bo mane dophani chamung rok. Acha. Sudu Tiprasa na phatar hani borok phaikha khe bo borokni chamung le bo hai amai system kunu swnamjak tong. Acha, acha. I chini oro Tripura thali bo tongo, Tripura borokni bagwi bo tongo, Thai bo tongo, Konti bo tongo, Chinese bo tongo. Je tongmani mane joto restaurant joto tongo, just chini kaisa flavor chwng oro touch khai rwkha Tripura ni. Amsini.